Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 5 tarík August 2026, aijjar hóboror surhí. Brokar aros, Bormar military ICC torfóttun dóribor. Malaysiar furan hókumotor zimmadar aros, Rohingyare Borma dibor wafes rukibor. European Union UK r aros, Aung San Suu Kyi re zelottun eri dibor. Pakistanor kútkuci bom hámla, dazon maincór moot. Saudi Arob Turkir boiçók Gazare modot goríbor. Aijjar hóboror kúlasa. Kingdom Saudi Arobor hókumotor baccá King Salman bin Abdul Aziz Al Saud edde Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salmanor hókumotor dui lombor Vice Foreign Minister Bangladecor rajdán Dhakar modde sófor goijjé de, ibar modde Bangladecor hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor cabinet minister ókkol loi mocora goijjé de, ér bútore Bangladecor Home Minister Salauddin Ahmed de, Bangladecor Foreign Minister Doctor Khalil Rahman de, Bangladesh Prime Minister Tarek Rahman loi na Kingdom Saudi Arobor hókumotor minister ókkolor torfóttun mocora goijjé de, ibar modde Kingdom Saudi Arob de Bangladec loi na mumikka duni decor bútore torki gorí ham gorí zaibolla de Bormar hókumotor genocide hái Bangladec Cox's Bazar kemor modde toitta halotor modde duk fadde Bormar decitta ókkolore hefazoti nizamot izzotor sáñte decor right de azadi cántir torof zai faribálla buli Kingdom Saudi Arobor hókumotor torfóttun Rohingyare Borma wafes donor modde modot gorí zaibo gorí yó Bangladec de Saudi Arobor hókumot loi mocora goijjé de, híyanor fúañti na Rohingyar fúañti hámica Saudi Arobor torfóttun modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óilde Bangladec Saudi Arabia report. ASEAN decor sodor Philippinor hókumotor President Marcosor hókumotor Foreign Minister Mrs Lazaror torfóttun ehón Bormar bútore soledde muckilotor mabolare ASEAN fañsán corot motafek mumikka furafuri boni aibó de híndilla acá ummid dahá zar buli yó ASEANor Foreign Minister torfóttun elan goijjé de, yiánor fúañti na Bormar bútore soledde kúnakuni zulumor mabolare zoldi rukibálla de ASEAN fañsán corot motafek ASEAN decor beggúne mili na ham gorí zaibolla buli Philippinor hókumotor torfóttun elan goijjé de, yiánor fúañti na ehónor thaimor modde ASEAN sodor hísafe Philippinor hókumotor torfóttun zimma loi ailé yó mumikka aiyédde noiya bosóror modde Singapuror hókumotor torfóttun zimma loiyó na zaibo de, yiánor modde Bormar muckilotor mabolare asanor torika loi hól gorí democracy cánti boni aibólla de decotta dai beggún loi mili na NLD zimmadar State Council de Aung San Suu Kyi de ar híbar sáñti ókkolore mumikka zoldi eri di zaibolla de ASEAN decor torfóttun Bormar bútore insaniyotor modot goríya dai uggwá foóñsaibálla yó toiyarit loibo de, híyanor fúañti na ASEAN decor dai torfóttun Aung San Suu Kyi loi yó dola óit fare de híndilla mocora goríbar asé buli yó hoiyé. Yián óilde ASEAN report. Brooke Burmese Rohingya Organizationor zimmadar Thongking or torfóttun de ar híbar sáñti torfóttun ziín niki Bormar hókumotor genocide háiye de Rohingya refugee r uore bisar re faibolla buli Argentina de híndilla duniyar High Court de fottí zagar modde Rohingyar bisar re faibolla de ehónor thaimor modde Bormar President Min Aung Hlaing or torfóttun foila bare cúrur modde ASEAN decor bútore Thailand or modde sófor goríbar asé de din íbar modde Bormar President Min Aung Hlaing ore dóri ana mumikka híndilla ICC International Criminal Court or modde foóñsai dibálla de ar dóri ana sáza dibálla buli Brooke or zimmadar torfóttun dorhás goijjé de, yiánor fúañti na ehónor thaimor modde Thailandor hókumotor Prime Minister Anutin or torfóttun mumikka Bormar military hókumotor dai ókkolore ASEAN or modde mumikka lagatar modde taalukot gorí meeting or modde uiththó dibálla buli dorhás gorí aiyé de, yiánor uore JFM Justice for Myanmar or dai torfóttun Thailandor hókumote Bormar military kanuni rasta gorí de kanuni hókumot mani aiyé de yián ekkán beca beci Thailandor hókumotor hosur ar golot rastar uzu zar buli hoi na JFM or torfóttun Thailandor hókumotore hosur bon diyé de, yiánor fúañti na híndilla Burmese Rohingya Organization Brooke or zimmadar torfóttun Rohingya de Bormar decitta ókkolore genocide de kotole am zulum goijjé military re ICC torfóttun dóri ana zoldi action loibálla buli yó aros goijjé. Yián óiye de Brooke report. Bormar hókumotor jenosaide Bangladec Cox's Bazar kemot de Arkanor bútottún Rohingya ókkol zulumore bordac gorí nofarí nela gola loi, hána fina loi, biyaram loi zulumor cíkar óine kessú Rohingya ókkol jan basaibólla buli burollani, háñrollani, jaáñsollani Malaysia, Indonesia, Thailand ot sófor goijjé de ibá de becóca Rohingya ókkol Malaysia zobinor modde foóñiccé de. E Rohingya refugee ókkolore ehónor thaimot Malaysiar hókumottú hottún héndilla kessú 5000 hañsó foijjonto Rohingya ókkolore Bormar modde wafes dibálla de ar Bormar torfóttun loibo buli hoi, razi robbot óiye buli hoi Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun guzori giyé de din ibár modde elan gorí aiccé de. Yíanor uore ehónor thaimor modde Rohingya ókkolore Bormar modde militaryr hañsé gosái de óile e Rohingya citizenship de, Rohingya right de, Rohingyar azazi no tákibo de híyanolla buli Fortify Rights de Human Rights Watch or torfóttun Malaysiar hókumotore hosór bonde de yíanor fuañtina e Rohingya ókkolore hono hefazot de decór right de azazi sára Bormar modde wafes Malaysiar torfóttun no dibálla buli HRW torfóttun dorhás goijjé de yíanor fuañtina. Ehónor thaim Malaysiar hókumotor furan Foreign Minister Saifuddin Abdullah torfóttu yó Rohingya ókkolore Borma dedde mabala yían ekkán beci sinta de perecanir mabala de híyanor fuañtina. Rohingyare Borma dibo hoódde mabala yíanore joldi bon goríbolla de Rohingyare decótte right de citizenship dedde óile Rohingya janor uore beci luksan óit fare buli yó Malaysiar Foreign Minister torfóttun ehónor asé de hókumotor de parliament de Malaysiar zimmadar ókkolore aros goijjé de híyanor fuañtina. Rohingyare Borma dedde mabala yíanore joldi rukon beci zoruri buli yó hoiyé. Yían óiye de Malaysia Human Rights Report. Myanmar NLD r State Councillor Daw Aung San Suu Kyi re military torfóttun aij foijjonto power coup gorí bon gorí raikké de ibáre zibá niki IRC International Red Cross or daittor torfóttun Aung San Suu Kyi loi héndilla August 3 tarik 2026 or modde dola óiye buli hoi military de héndilla IRC torfóttun kanuni fóuj sáñte de héndilla statement or modde elan goijjé de mabala yíanor uore beca beci dec ókkolor de héndilla UK de Europe Union de héndilla aró insaniyotor hókor daittor torfóttun IRC re beca beci cúkuriya gan adai goijjé de yíanor fuañtina. Ehónor thaimor modde Daw Aung San Suu Kyi re héndilla ziyólor modde dola óiye de IRC r foto hínore talac gorí saiyé de inor modde bec kom de héndilla AI loi banai de héndilla nozoriya beci dahá za de yíanor fuañtina. Foto dahá de mabala híyanor tore Aung San Suu Kyi re video loi na live proof ore daháibolla de ar híbare hono hosori sára joldi eri dibolla buli European Union de UK British hókumot torfóttun aziya Bormar military dorhás goijjé de yíanor fuañtina. Ar híbare eri diyóne decór bútore cánti boni aibolla de soledde zulumore bon gorí cántir torof ham gorí zaibolla buli UK de Europe Union or torfóttun military mozbut torika loi aros goijjé de híyan zana giyé. Aung San Suu Kyi r fua yó beca beci kucíc gorer nizor mar loi hotá hoi fare buli de video call or modde sai faribolla de ar híbar mar sobutore mozbut torika loi aró daháibolla buli aros goijjé. Yían óiye de EU report. Pakistanor cóor Kabul, Khyber Pakhtunkhwa hoóde zaga híyanor modde beca beci perecani zulum loi mukabela gora foredde mabala hínore cántir torof hól gorí zaibolla buli cántir torof hókumotor adalotor ofisor muúntu héndilla horotal goijjé de din ibár modde héndilla kútkuci bom hámla goronor zoriya dazonor uore foijjonto moot óiye na, héçe bútore beci manúic ókkol zohómor gáli óiye de híyan Pakistanor hókumotor Prime Minister Sharif de Pakistanor President Zardari de Pakistanor Cabinet Minister torfóttun perecanir sáñte elan goijjé de yíanor fuañtina. Kútkuci bom hámla goijjé de ibár modde hontorar hát asé en aijjó sáf gorí zanit no failleyó Pakistanor hókumot torfóttun Pakistan Taliban hoóde dai hítarar uore beca beci nozoriya gorí aileyó mabala yíanore aijjó hókumot torfóttun sóiyi torika loi hontorar hát asé en aijjó talac gorí lot no failleyó mabala yíanore murhai talac gorí na zara taalukot asé hítarare sáza di zaibo buliyó Pakistanor hókumotor Prime Minister torfóttun perecanir sáñte elan goijjé de yíanor fuañte gáli óiye de hítarare dabai cót goríbolla zendilla manúic ókkol jan hári giyé hítarar family r uore modot goríyo zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Pakistan report. Turki hókumotor President Erdogan de Kingdom Saudi Arab or hókumotor Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman loiyóre telefonor uore mocora goijjé de ibár modde Kingdom Saudi Arab de Turkir loi mumikka duni decore Turkir sáñte ham horos gorí zaibolla de taalukore mozbut rakíbolla fúañti ham goríbo de híyanor fúañtila Falastin Gazar modde muúmikká cánti boni aibolla de modot gorí zaibolla buli duní dec miliyóna Gazare cánti boni aibolla buli torki gorí zaibolla ehónor thaim modde ham cúru goríbolla buli duní decór torfóttun lamba thaim foijjonto telifónor uore mocora gorá giyé buliyó Kingdom Saudi Arabor hókumotor Ministry Office de Turki Ministry Office or torfóttun kanuni elan goijjé de yíanor fúañtila Gazare muúmikká torki goríbolla buli héndilla aró beca beci decór torfóttun modot goríbo de híyanor fúañti US President Donald Trump or torfóttiyó muúmikká héndilla zibá niki Gazar modde asé de Hamasor dhaikkoré hátiyar rastare bon gorí muúmikká cánti boni aibolla buli dil goijjé de íbar modde cánti boni aibolla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Saudi Turkey report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, fóñsóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Times re subscribe goróiya, onora beggúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.